sweetheart, nagutom na ako. Anong kakanon? Tangon niya. Oh, yan na ang kamote. Pasensyahan mo na yan. Tadae, panimbaga. Anong naling perming na lang kamote sa kung tulak, aloy nang nagrebelde. Ayun ang kinakaka. Kuni ka pati kaliwaon, kan sa imong magayon na agom. Inisanaan sa imong isipon, pait sana, dakol, dakol pa dyan. Kung kaipuhan mo ang babae, duman sa muya talagang grabe. Dakol duman ang kurang na daraga, sige na, dakol, dakol duman. Kung ikada ipagsimbagon, tandaragang si mong iniilusyon. Dumuman ka na lang sa sorsugon, magnukso ka na lang sa bubong. Paguna ko ikasakuya, sa buhay ko dai mawawara. Kadakol mo sa kuyang pikto ka, nganit sanang paka sa lantaka. Waman ako na nagtubod si mo, naniwala sa kabuwaan mo. Ikapalan sarong manloloko, nagmana ka, iama mo. Swerte bagay si mong diga, pati si puso ko ginayoma. Pagmati ko na sa langit na, baga wala ka na, hain kang hudas ka. Hain ang panuga mo, ingaw ka na sa kabubuyong mo. Piniyos mong naghahalat ako, sa bakla ka pa nagkagusto. Paguli ka na sa indo, dumang sa palda ni mamahal mo. Taiusip na kakimanoy ko, ipagupit na kaninos mo. Ang syota kong labandera, ang syota kong labandera, sexy, sexy, magayon na daraga, magayon na daraga, ang lawas niya, garo na cola, cola, garo naman cola, cola, pati kolor niya nagitom na, di balik na, Miss Universe man ang forma. La bandera nagitong na sa kalalaba, nagkanos na. Oy, Koryo, ay di ng utang mo. 2 kilometro
nahilig sa disco. Buon sa kaakian hanggang sa soltero. Si nanay, si tatay, kurang na daraga, pati man si lolo. Ining sa kuyang lolo, igwaning nabisto. Sarong bakasyonista, maggayon na daraga. Masinga ni kurang na, tulos-tulos nagporma. Sa iyang binisita, big ilusyonan niya, siksing bakasyonista. Ang pag-iingat-ingatan ko, ang mga tuhod kan lolo ko. Taguan at hilot kung ang tuhod niya ay nagkukulong. Hindi ang tandaan mo, padaba kong lolo. Malhay sa tuhod mo kung nagkukulong. Pupupon mo ng maso. Maabot na ang birthday ko, tapos ka mo imbitado. Maluto ko ng ginatan, nganing maugmang karakanan. Maubos man ang handa ko, maluto pa ko otro. Alay ko na ining plano, gabos ka mo maimpatso. Simbagon mo sana ko, maugmaga ni gusto. Ta ako milyonaryo, 5 agom ang kaya ko. Ikasal ka sa alahas, punon ang bilog mong lawas. Hoy ne, simbaga na ang soltero. Maski ano ang gusto mo, gabos akong itatao. May mansion ako, asin palasyo, Mercedes-Benz, eroplano. May submarino pa ako, 8 hektaryang Campo Santo. Hoy ne, simbaga na ang soltero. Ay, simbaga naman, pusong nasasakitan. Pangako ko sa saimo, ikasana ang mahal ko. Ay, mahera ka, magayon na daraga. Sumagun mo sana ako, ikasana sa buhay ko. Sobrang halangkaw ang pagmawag ko, ako sa imong simbagon. Maugmagdas ako, ang pangako ko, sana sa imo. Ikasana ang mamumutan hanggang sa kagadanan. Asikaso, Hare para luya luya. Ikabaga kurang na, basi dai makatana din grasya. Baya asikaso, ang grasya yaon sana. Kung ikapagtiguan, makakuha maski mistisa.
kasing daghan sa lubak ko katurugan bakong kundi sa kung tuhod iyo palan dago sa kubangon tukaw ako bago kalay-kalay sa ko bitis puro hapihap ang tuhutan na kutulog si arthritis isa kong paghiling pasiring sa bubungan simong naon nahiling ko makanuson man Si nanay si tatay di ko pabayaan Palagid na buong si sako'y ang utang Si pagdaras ako nin siyam na bulan Gatas kong dinudok puro inutangan Ay nanay ay tatay kung nagpumalik Ihilawan mo man sa gabos mong akin Makakuha ka man nin makakasangli Dai makaarugan sa kong ugali ay nanay at tatay kung ako maraon Pugutanin pa yo ibuntog sa lawo Kung mahingin doon na nag-ano-danon Sa puda man tulos tibaan malamon Pagayong balan ang bangging maliputon Daraga soltero pag-ago ang isipon Tistigo sinda si mamay asin si papay Nganing mga tao siriman daing sabihin Andi po nin kapanggihon Nagtaong paglaon sa magka-ilusyon Mag-ibahan sinda habang panahon Pulos ka ugnahan mayong kahaditan Mara sa pabayan ng umupan Tadaig ginahera sa kuungan Nenang pwede man daw ipindang panugangan Kuyaw sa mong harong mabawa Maray pang kwarta Kaigwan ng tao Ako nga ng tao Daipan ng kwarta Nenang marasa pa Nadai ka na hera Pag ako naging ganyan Bakong ka
mahanap umunya. Man sa samuya, ikwanin mataba. Nagdadalagat iyong nagbabaha. Kaya pala nagbabaha. Duman sa samuya, nagtuturuan ang mantika. Wakuwag maya, susugoon taka. Maghiling ng dagat, kung baga hunas na. Dai ka mag-agi sa punin piling. Tadyan si Onggoy, nangaunin kukoy. Ano daw itong sagot ko? Magkadudang paghilon. Kaso sa kuyang dulot ko ay sinunoy. Nagbalantoy. Kaso sa kuya siyang bigapo, ang lawog niya na't murosto. Ariman ako pagdisturbuhan, ay urak ako ni Maria. Sa silong nakadangog ako, hayop na naghuhuni. Paghuna ko sa lampati, pakukundi sisa kong padi. Agusat bangon ko ang akong baso at sining pulutan. Sa kamatangaan nimbang di kami naginuman. Sa kong paghiling sa galunan, naubos na. Ay inanay, kapibitin man. Ano man yan pati na ako binitin mo. Kung madarang tuba, so talagang sigurado. Kung bubuyungon mo, buyungunin husto. Pag ako nabaya, ika ang pulutanong ko. Sa rumbang sa silong nakadango ako, hayop na naghuni. Paghuna ko sa lampati, pakukundi sisa kong padi. Kan aku sadit pa, sadit ka pa man, nagkarawat kita ning kudo.
sa di ka pa man nagkarawat kita ning kudut-kudutan kinudut mo ako kinudut takaman ang simbag mo sa ko luway-luwayaman hain ka na baya kakawat kong madaya ang kudut na matarong sa kuyang girundong hain ka na baya kakawat kong ginaha ang kudut-kudutan dinahanap tungunya. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madya mo sa kabikulan, dahining dumalilingawan. Babaeng taga Bicol, ako Bicolana. Marhayang ugali, pirmi pang maugma. Marhay magiayon, marhay na amiga. Ito ang nagimatan pagka Bicolana. Ang sakong dagang dinubuan makawili-wili digdi sa sirangan ang bulkan mayon yan ang kabagay ang Bicolana dahil maapi sa kagayunan. Duman po sa samo, alibyo lugar. Maski daing paros, pirmi ang hayahay. Kung sisay sa indo, ang nasasakitan. Dumuman sa samo, tulos maumayan. Kung sisay sa indo